Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi'atu wal ishrun. Lan utawi makalah kang kaping 29 iku ngan Hamid Al-Lafafi cinarita saking Hamid Al-Lafafi rahimahullah. Rahimah muga-muga melasi ing Hamid Al-Lafafi sapa Allahu Allah. Dan anahu sak temene Hamid Al-Lafafi iku kala dawuh sapa Hamid Al-Lafafi. Arba'atun utawi ana perkara papat. Ai minal umuri tegese saking pira-pira perkara. Iku tolabna nuprih sapa kita ing arba'ah fi arba'atin ing dalem papat pira-pira dalan minal masaliki saking pira-pira amban. Fa'akhtana mongko luput sapa kita turukoha ing pira-pira dalane arba'ah ai tilkal umuri tegese mengkono-mengkono perkara al arba'ati kang papat. Fawajadna mongko nemu sapa kita ha ing arba'ah fi arba'atin ing dalem papat ukhra kang weneh minal masaliki saking dalan. Tolabna nupre sapa kita alwina ing sugih ai al yasara tegese ing sugih fil mali ing dalem bondo. Pawajadna mongko nemu sapa kita bu ing zina ai al ghina tegese tak temokno ing kesugihan fil qanaati ing dalem nerima. Ai tegese firridho ing dalem ridho bil kismati kelawan panduman. Wa fi sukunil qalbi lan ing dalem antenge ati. Nginda adamil ma'lufat ing dalem nalikane ora anane perkara kang den seneng. Wa talabna lan nupre sapa kita arrohata ing enak. Arrohata ing kepenak utawa ing enak. Enak kuwi ai zawalal masyaqqati tegese ilangi payah.
Fistarwati ing dalem akeh bondo ai kasrotil mal tegese akeh bondo. Pawajadna mongko nemu sapa ing kita ha ing rohah dadak fikilatil mal ing dalem kitike bondo. Wa talabna lan nupre sapa kita alladzati ing pira-pira keenakan bihalawati dzauqi kelawan manise pengitip wa nuril basari lan padange peningal wa huduril marjuwi lan tumekane perkara kang den arep-arep fin ni'mati ing dalem nikmat. Wa iya lan utawi nikmat iku ma perkara usida kang den sejo bi kelawan ma apa annafu manfaatan pawajadna mongko nemu sapa kita ing lazat ai al-ladzati tegese ing keenaan fil badani ing dalam badan as-sahih kang waras. Wa talabna lan nupre sapa kita al-ilma ing ilmu fi batnin ing dalem weteng sibain kang waras. Pawajadna mongko nemu sapa kita ing ilmu tiba fi batnin ing dalem weteng jai'in kang wa fil nuskhat lan iku ing dalem nutab tulodo wa talabna rizqa utawi dawuh wa talabna rizqa ila akhiri wa talabna lan nupre sapa kita ar-rizqa ing rezeki fil ardi ing dalem bumi dadak fawajadna mongko nemu sapa kita ing rizqa tak temu tiba fis samai ing dalam langit ai maqsuman tegese kang den bagi fis samai ing dalam langit. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah. Pada kesempatan pagi yang penuh barokah, Allah Subhanahu wa ta'ala masih memperkenankan kita semua untuk bertemu kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Mudah-mudahan pertemuan kita pada pagi hari ini senantiasa dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan nikmat seperti ini Allah mudawamahkan yaumil hada ila yaumil qiyamah sampai besok dina kiamat kula jenengan oleh ganjarane wong sing thalabul ilmi. Gara-gara golek ilmu itu jadi sumber kemuliaan manusia baik di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala maupun mulia di hadapan para manusia. Yang sering saya sampaikan bahwa Islam itu adalah kemuliaan. Jadi ana wong dipilih Allah dadi wong Islam pun dimulyakne Allah. Maka orang yang lebih mulia lagi adalah orang Islam yang ngerti tentang ilmu Islam, ngerti tentang hukum Islam. Itu lebih mulia lagi. Maka dari itu para jamaah, para santri yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, yang pagi ini berhadir, kita doakan yang lebih sakit, semoga Allah paring waras. Engkang gadah saudara sakit, mugi Allah sembuhkan saudaranya. Engkang nembe gadah masalah, mugi Allah mudahkan masalahnya. Engkang galau, mugi Allah move on kan.
ingkang gadah hutang mugi Allah lunaskan, ingkang dereng manggih jodoh mugi Allah temukan jodoh yang soleh, ingkang dereng kari paringan putra mugi pinaringan durya ingkang soleh solihah, ingkang dereng mantu mugi-mugi pikantuk mantu sing soleh lan solihah. Allahumma jamaah yang dirahmati Allah, kita masih pada bab yang keempat dalam makalah yang ke-29, dan ini sudah sering saya sampaikan di berbagai hajatan ya. Kantung jenengan kelingan apa ora ora kelingan jadi elinge malih lewat kitab ini. Pada makalah yang ke-29 dipun dawuhaken dening Hamid Al-Lafafi. Ya, Hamid Al-Lafafi ini luar biasa sekali. Piyambakipun dawuhaken bahwa ada 4 hal yang kita cari di dalam 4 tempat kita mencarinya. Ternyata kita salah jalan katanya. Ada 4 hal yang kita cari, ternyata ketika kita mencari 4 hal dengan melalui jalan ini, tiba-tiba jalan yang tak tempuh untuk mencari 4 hal itu ternyata salah. Jadi wong yang melayu ngetan tiba-tiba tak buru ngulon padha karo nanda. Selawase lah bakal cetok. Buru wong kepengin cetok delalah model burune sing diburu mlayune ngetan, sing buru parane ngulon. Lah ya kok kiamat paribasan ora bakal temu sing diburu ngetan terus, sing buru ngulon terus. Lane ini melalui pengalaman para Hamid Al-Lafafi itu. Ya. Jadi ada 4 hal yang kita kejar, namun kita salah jalan, katanya gitu. Ya. Ada 4 hal yang kita kejar, namun kita salah jalan, kata beliau. Apa yang dikejar, yang sehingga dikatakan jalannya salah pada waktu itu, dan pada umumnya manusia itu mencari 4 hal ini, rata-rata dia salah jalan. Itu kok kiamat orang temu. Wong sing kok buru mlayu ngetan, kok buru mlayu ning ngulon. Lah mbok kok kiamat paribasane. Jadi tidak akan pernah kamu temukan ketika kita mengejar sesuatu berlawanan arah. Tidak mungkin ketemu mencari sesuatu dengan berlawanan arah, maka tidak akan ketemu. Berlawanan arah ini oleh Hamid Al-Lafafi dikatakan 4 hal yang kita kejar dengan melalui 4 jalan yang saya tempuh. Ternyata jalan yang saya tempuh untuk mendapatkan 4 hal itu ternyata salah. Dan ini sudah menjadi watak-watak wahing menungso kapan ngomong no patang perkara iki duwe keyakinan dalane papat itu. Padahal dalan papat sing guru 4 hal tadi padahal itu salah. Jadi lumrahing menungso secara umum, aghlabiyahnya manusia ketika berbicara 4 hal yang dicari mesti sing ditempuh dalanan niku padha. Dan ternyata kata Hamid Al-Lafafi setelah dengan riset yang begitu kuat, salah. Pantes aja karena kita memburu 4 hal dengan jalur yang salah, maka kita tidak akan menemukan sampai mati arane kita tidak menemukan 4 hal itu. Dan manusia pada umumnya mencari 4 hal ini semua, rata-rata murid itu goleki patang perkara. Tapi krono dhewe ora ngaji, krono dhewe ora duwe ilmu, maka mengejar 4 hal ini pontang-panting ngalor ngidul, tibake salah dalane. Nek wis salah dalane dipastikan kula sampean tidak akan menemukan 4 hal yang menjadi dambaan setiap manusia itu.
Apa dambaan setiap manusia? Apa 4 hal kok kan sampean mengatakan dambaan manusia nggih? 4 hal ini adalah: 1, manusia itu semuanya mencari yang namanya kaya. Sapa to sing ora seneng sugih? Sing ora seneng sugih nggih menika Abu Darda. Sing sering kula dawuhaken, sing sering kula aturaken teng panjenengan, dawuhipun Abu Darda, ana uhibbul faqra, ana uhibbul marad, ana uhibbul maut. Abu Darda sing wani dawuh ngono. Dan ternyata setelah tak telusuri, wong sing wani urip ngono kuwi ya kiai-kiai tenan. Nek kiai tenan gak wani. Duwe kepinginan urip, siji kepengin uripe melarat, nomor 2 uripe selalu lara, nomor 3 kepinginan nendang mati. Itu watak-watuke kiai. Lah kula sampean nek urung iso nggoni 3 perkara kuwi ya ora usah ngaku kiai. Jadi kiai sing tenan ya sistemnya seperti itu. Ciri-ciri khasnya seperti itu. Mana nek ana wong ijek gedhe karo mati, kuwi imane memang masih dipertanyakan. Terus kula ngeten iki urung wani mati, urung wah sing nyawang donya sik ana wong ayu-ayu akeh Gusti. Aja mati dhisik lho ngono iki. Iku jan terang nek wong ora patek iman iki ngoten niku. Modele cirine wong ukur iman iki demenmu mati piye. Eneng wong demen mati tapi ora iman, Pak. Apa? Ya ki wong-wong sing kekakean masalah, bebannya terlalu tinggi sehingga dengan dia beranggapan kalau mati rumangsane beban kuwi cukup, iku akeh wong sing pengen mati nalika kondisi ngoten. Padahal ketika dalam hidup kita ada permasalahan yang belum terselesaikan, kok kula sampeyan wis mati, lha iku perkara. Dan ini menjadi tolak ukur para santri. Lek awakmu boyong ke pondok kuwi, aja sampai duwe beban yang harus kamu pikul selama di pondok. Semakin kamu lari dari pesantren dengan beban yang kamu pikul, maka semakin berat beban yang kamu pikul di pesantren setelah kamu pulang dari pesantren itu. Wong on air ya ngono. Aja ngasih kula jenengan nyantri ning on air ki mulih kok on air ana masalah. Selesaikan segala masalahmu, bereskan segala urusanmu ketika kamu mau pulang ke Indonesia. Ya mungkin urusan administrasi, mungkin ada sahriah-sahriah sing urung tau dibayar nalika awake ngaji di sebuah majelis taklim, dan itu membawa pengaruh besar untuk keberkahan panjenengan setelah pulang Indonesia nanti. Jenenge syahriah itu tanggungan yang wajib, jeneng tanggal wajib yo kudu dipenuhi. Ya, kula mbiyen niku kerja yo golek bayaran, nggih bayar pondok, karo golek mangan ning pondok niku. Ya. Jadi ana wong ku demen mati tapi bukan karena keimanan, tapi dia ingin lari dari masalah. Ngoten niku kathah akeh tunggale lek wong ngono. Padahal dia tuh bodoh. Rumangsane setelah dia meninggal dengan meninggalkan beban yang besar itu dianggap wis ora ana masalah sausé mati. Wah, ini mindset yang salah. Ini pola pikir yang tidak dibenarkan. Nah, nek wong bunuh diri itu bukan suatu penyelesaian, frustasi itu bukan sebuah penyelesaian, ya, trauma itu juga bukan sebuah penyelesaian dalam urusan hidupmu. Maka kita semua harus bangkit menghadapi kehidupan sesuai dengan kehidupan masing-masing. Memang nggih wabot tapi ya urip ya karepe ngono kan, patang perkara niki digoleki urip. Jadi wong kuwi golekane mayoritas manusia waras secara manusiawi, secara dunia, tapi edan secara akhirat niku sing digoleki patang perkara. Siji napa golek sugih. Nek kok Taiwan golek apa? Golek sugih. Lah yo ora. Eneng nek wong Taiwan golek sugih, jamaah orang ning lumayan Taiwan nek ngaji. Oh endah. Iya. Itu orang golek sugih.
Tapi mayoritas manusia secara umum, kelas-kelasnya orang awam kados kula ngeten iki, rata-rata kuwabeh wong kepengin nemoni jenenge urip sing kawontenan sugih. Ini ana wong kok nemoni, jenengan nemoni manusia, menjumpai manusia yang manusia tidak ingin kaya. Yang pernah saya ketahui adalah Abu Darda di dalam dawuhnya, ana uhibbul faqra tawadu'an li rabbi wa ana uhibbul marad takfiran lidzunub wa ana uhibbul maut istiyaqan li rabbi, karena aku rindu pada Tuhanku. Ini sing sering kelaturaken bahwa pola prinsip seorang kiai niku mati demen karena orang kok menghindari masalah. Lek nang kelasé kaya kula kok demen mati, berarti kakek masalah deh. Nyapa mati gak wis rumangsane mati gak wis urusane saya gawa mati. Ketika kita punya masalah, bagaimana maksimal kita menyelesaikan masalah itu sebelum kita dipanggil Allah Subhanahu wa taala, ben ra ono beban. Lah tak sampai santri pun juga demikian. Jadi lek sampai ning majelis kuwi kok duwe masalah kok terus keluar dari majelis, hidupmu semakin kesana semakin sempit. Setelah selesai keluar majelis, insya Allah hidupmu tenang di sana kan. Di luar majelis sana kamu akan menemukan kedatangan. Tapi rata-rata wong metu ke majelis bermasalah, itu semakin besar masalah yang dia hadapi. Lalu kembali pada dawuhipun Hamid Al-Afafi bahwa mayoritas manusia itu mencari 4 hal ini, dan rata-rata manusia mencari 4 hal ini adalah salah jalan dalam mewujudkan 4 hal yang diidam-idamkan manusia pada umum. Yang pertama adalah manusia mayoritas mencari yang namanya pengen jadi wong sugih. Keinginan kaya itu ada di benak manusia. Karena prinsip mereka yang berkeinginan kaya itu bahwa orang yang kaya hidupnya enak. Orang yang kaya itu nyaman rumangsane wong sing ora tau sugih. Padahal kalau kita mau seleksi betul bagaimana kehidupan orang kaya, Masya Allah, ribet turu ra iso turu, wong sugih lho turu angel. Ya lah wong tani wong ora duwe wong larat ya lah. Nenggal lengan ngenteni sarapan sok keturun. Ya neng wong sugih tinggal di apartemen kasur empuk-empuk turu gak iso. Padahal dianggap wong sugih tapi turu gak iso. Kenapa? Ini mayoritas manusia salah jalan di dalam menentukan bagaimana mencari kaya yang sesungguhnya. Maka saya sampaikan ghinan nafsi ma yakfi kamin saddihulatin fa in zada syai'an adadzakal ghina faqara ghinan nafsi ma yakfi kamin saddihulatin fa in zada syai'an tazakal ghina faqara ghinan nafsi utawi sugih ati iku ma yakfi kaming sadikulatin wujuding perkara sing nguntoni kebutuhanmu, kecukupane kebutuhanmu. Ya kuwi wong sing sugih, ya kuwi wong sing kebutuhannya terpenuhi. Lane wong Jawa iso muni aku ora pengen sugih, pengenku cukup. Ana sing muni aku ora pengen sugih, ora pengen aku ora pengen pas-pasan. Pas pengen tuku mobil, duit-duit gitu tuku mobil. Pas pengen haji, iso haji. Pas ana nawani sawah, pas iso tuku sawah. Ana sing model ngono kuwi lha iku sugih ta ya ngono kuwi. Sugih itu ya ngono kuwi. Jadi sugih itu ya ketika ingin apa-apa
tercukupi, terpenuhi, maka dikatakanlah kaya. Maka fa'il zada syai'an ngada zakal ghina faqra. Ketika kebutuhanmu sudah terpenuhi, maka kamu dikatakan orang kaya. Tapi ketika tambah lagi kebutuhanmu, maka ngada zakal ghina faqra, maka kekayaan kaya yang kamu rasakan akan hilang dan kamu akan kembali menjadi fakir lagi ketika ada kebutuhan yang tambah lagi. Ini wong Jawa niku simpel. Aku ora pengen sugih yo. Pengen gue cukup ngono ae lho. Ora pengen gue cukup. Iya, kabeh pengen cukup lho. Pengen tuku mobil ya cukup ya tuku mobil. Ana sing bahasane aku pengen tuku pas-pasan ae. Pas mlaku ana wong nuruti. Pas mlaku pas nemu duit. Ya enek mau sugih modele ngoten. Pasti betul. Maka ketika fa'in zada syai'an, ketika sesuatu itu tambah dalam diri kamu, dalam kebutuhan kamu, ngada zakal ghina, maka kembalilah kayamu menjadi fakir kembali. Kaya menjadi fakir kembali. Lah, Hamid Al-Lafafi menyatakan bahwa ada 4 hal yang kita cari, namun kenyataan setelah kita mencari 4 hal dengan melangkahkan kaki ke arah sini, ternyata fa'akhto'a, ternyata salah. Fa'akhto'na turukoha, ternyata kita salah jalannya. Yaitu mencari kaya, mencari kaya. Qala bena al-ghina ay al-yasara, aku ki goleki sugih dengan cara apa? Filmal ing dalem bondo. Jadi rata-rata wong duwe penganggep, punya pengakuan, punya anggapan bahwa kaya adalah ketika dia punya harta. Ketika dia punya harta yang banyak, maka mayoritas manusia mengatakan kriteria orang yang kaya itu wong sing dandane akeh, avansane loro, Innovane 3, Pajirone 2, Fortunere sitok, Alphate sitok. Kuwi lambok wong goblok sampean takoni. Yang sugih niku nggih. Nggih niku yang sugih. Padahal ya ora ngerti lah mobil iku mau mobil wong-wong iki ya ora ngerti. Tapi mayoritas menungso ketika menilai dengan kekayaan pasti identik dengan harta. Harta. Nah, mula menungso kuwi repot lan golek bondo mergo duwe prinsip, duwe anggapan bahwa kaya adalah harta yang itu. Mulane wong ribet sibuk golek sibuk numpuk bondo. Mergo apa? Punya anggapan. Lah, ternyata oleh Hamid Al-Lafafi mindset seperti ini, pola pikir tentang kaya yang caranya dengan seperti itu, kata Hamid Al-Lafafi salah. Salah. Ana wong golek sugih kok identik, paling bener nalar-nalar sing urung waras ngene iki mesti duwe anggap kapan sugih niku identik karo bondo. Wes to, sapa ae tak niki wong sampean takon selama wong urung waras tenan. Artinya waras niku ya punya pola pikir bahwa wal akhiratu khairu wa abqa, maka mereka semua pasti berprinsip bahwa harta adalah menjadi hal yang dikatakan sebuah kekayaan. Lho kedir ini kaya mbok omong kula wis sugih lho Bu, sugih anak ayo papat. Ngono ki nyebek wong, ya kelengane anak papat atau sugih. Dadi wong niku gak percaya lek bondo anak niku bondo sing gedhe gak percaya. Karena wis semuanya dibaurkan dengan apa? Dengan kekayaan, dengan kata-kata kaya, yang kata-kata kaya akan identik dengan namanya harta. Maka inilah yang menuntut manusia bahwa dia tidak akan pernah menerima sarana apapun. Nek jarane sugih kuwi yo ngene gak nompo. Pun bahkan dia ngentai karo sing ngomong. Lah, ya bondo, Bro. Arep piye bondo, pola pikirnya pasti harta. Lah, mulane sering kula aturaken bahwa napa nggih
wa halawatud dunya li jahiliha wa muraratut dunya liman akola. Iki dasare. Wa halawatud dunya li jahiliha wa muraratut dunya liman akola. Wa halawatud dunya lan utawi manise dunya iku liman kedue wong. Wa halawatud dunya li jahiliha kedue wong sing ora ngerti tentang hakikat dunya. Dunia akan terasa manis bagi mereka yang tidak mengetahui akan hakikat dunia itu sendiri. Dunia itu hakikatnya kaya apa? Padahal kita sering ngaji bahwa Allah awet nyiptakno dunia teko saiki Allah ini nyawang sepisan dil ngono karo ngomongi he dunia lumadya sira kabeh. Lumadya kowe karo wong-wong sing lumadi nang aku. Sekali Allah melihat dunia, Allah menciptakan dunia, hanya memandang dunia dengan sekali saja. Karena apa? Dunia ini menjadi penyebab orang lupa dengan Allah. Dunia menjadi penyebab orang berpaling dari Allah. Tohno ngono tetap didamel karo Allah untuk menguji mana manusia ahsanuhum amala, siapa yang paling baik amalnya akan dijadikan ujian untuk hamba-hambanya. Maka mereka yang terselamatkan dari urusan dunia ini, maka dialah yang akan dikatakan orang yang baik amalnya. Ibu-ibu yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Wa halawatud dunya li jahiliha wa muraratud dunya liman akola. Dan dunia terasa pahit bagi orang yang mengerti tentang hakikat dunia. Uang sing ngerti hakikat dunia, harta ngerti hakikatnya harta ngono. Uang itu merasa harta itu pahit. Lalu tengah ngomong, orang-orang yang bodoh kados kula ngeten iki duwe menganggap bahwa ketika kita berbicara sugih pasti identik dengan harta, identik karo bondo dunya. Ayo rata-rata menungso ngomong iki wong sugih, mesti ning ati jenengan, ning pikiran jenengan ketika ada orang dikatakan kaya, pasti banyak harta, banyak uangnya, banyak MT-nya, rekeningnya isinya banyak, mesti ngono. Nah, kalau kita punya mindset seperti ini, kata Hamid Al-Afafi, jikalau manusia mencari kaya, apabila dia mencari kaya dengan cara anggapannya adalah anggapannya adalah harta, maka itu salah. Maka kata Hamid Al-Afafi, fawajadnahu ay al-ghina fil qanaah. Aku temukan kaya itu ternyata cara untuk mendapatkan kaya, kata Hamid Al-Afafi, dalan sing kudu ditempuh wong ben iso sugih ya kuwi al-qanaatu duwe sifat qanaah utawa riba. Bagaimana qanaah? Ai ridho bil qismah, yaitu ridho dengan pembagian Allah, wa fi sukunil qalbi inda adamil ma'lufat. Iki lho sing gak tau duwe ning. Lha nek sugih sing model ngeten iki longko. Ya. Makna qanaah apa sih qanaah itu? Qanaah itu ar-ridho bil qismah wa fi sukunil qalbi inda adamil ma'lufat. Ya kuwilan ing dalem antenge ati nalika ora ana ne perkara kang den seneng. Kepengen di mobil apik gak duwe ngono kuwi ora kok terus ngersula terus napa ngresah terus ngalor ngidul ngomong rono. Enggak, tidak ada sesuatu yang dia tidak temui pun hati tetap enjoy. Itu orang kaya. Lah iki selarang regane golek wong sugih sing ngene iki lho ngangel golek. Kepengen sesuatu, ketika sesuatu yang dia inginkan tidak ada, hatinya tetap tenang, seperti orang yang tidak butuh. Wih, ngono lho sing dari wong sugih tenan cara Hamid Al-Afafi ngono. Lah,
Kata-kata kaya ngene iki lan mbok rukno wong sing ora tau ngaji, yo gak trimo lah. Ora neng wong ngono kuwi. Mas yo kiai lho, malah wani ngono garan. Mas yo kiai lho. Jenenge sugih ya pakai duit, pakai bondo. Ora wis to. Ya karena delok-delok kiai nek sampean menilai kiai kelas kaya kula ya layak dibenarkan itu. Ya, tapi lagi kiai yang sudah kamil mukamil, masya Allah, sama sekali sudah tidak terpaut dengan namanya harta, sudah tidak terpikirkan bahwa harta segalanya. Mereka datang sendiri oleh Allah. Dan nyatane loh kiai apik lho. Justru dunia ini semakin tidak kamu kejar, semakin kamu datangi dunia. Mulanya sampai sering kulaturakan bahwa dunia itu laksana fata morgana. Dunia laksana fata morgana. Semakin fata morgana kamu dekati, fata morgana semakin jauh. Ngomong-ngomong pun nanti ngata fata morgana, no betulnya nggak kata jak bahasa fata morgana. Gue. Pun nanti ngata fata morgana. Itu penipuan Bapak. Bapak terang apa ini Bapak? Fata morgana ke sampai melakukan yang gini aspal panas banter dari arah jauh kamu pandang sana itu kelihatan basah, aspalnya katanya basah atau semerah betul panas banter sama melakukan tanda jauh sana yang pandangan jauh sana itu kelihatan basah gitu loh. Itulah fata morgana. Aspalnya koyo teles-teles loh, aspalnya. Tapi setelah Anda dekati tidak ada kan di situ. Tidak ada. Ya itulah fata morgana. Dan dunia itu seperti itu. Semakin kamu kejar, maka semakin dia bersama. Kata guru saya. Kata guru saya, wanita pun laksana dunia. Mulanya nih kita mengatakan bahwa al-mar'atus sholihatu laisa minad dunya. Perempuan yang sholihah tidak termasuk dari harta. Jadi wong wedok sing ora sholihah niku karo donya. Mulane santri pinter, jangan kau kejar wanita dengan berlebihan. Goblok, ono lek santri ngomong. Semakin wanita kamu kejar, semakin apa sebenarnya semakin gede hatinya, semakin rumongso, semakin laki-laki dipermainkan. Resep urip iki ngono. Semakin wong wedok itu kok buru, wong lanang kok buru wong wedok berlebihan. Dipermainkan dia oleh perempuan. Mesti ngoten niku. Padahal dunia, semakin dunia kamu kejar, semakin kau bermainkan. Kapan cedek ngadoh, wong wedok ya ngono. Dadi lanang iki santai ae moro dhewe wong wedok. Oh iya, apa ini bala jajan. Aku lo menengahi moro dewi, mau orang nawani bojo. Kepengen jada bojo mboten larang iki mondok. Oh nggih siap moro dewi. Aku kejar karena semakin perempuan ini kejar, semakin dia lagi. Itu perempuan ini pola pikirnya seperti itu. Karena itulah dikatakan bahwa perempuan seperti dunia yang tidak dikatakan seperti dunia adalah al-mar'atus sholihatu dunat dunia. Perempuan sholihah tidak termasuk dunia. Karena perempuan yang sholihah akan berpikiran yang positif, akan menghargai setiap jerih payah orang lain dan bisa menjadikan hal-hal yang datang kepadanya untuk dalam rangka mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika dikejar orang, dia tidak jual mahal. Ketika Anda sungguh-sungguh mencintai saya, halalkan saya. Jadi orang mempermainkan orang dia, solihah enggak mau. Kita kata di iman kuat saya kok siap yes. Kita bisa enggak jawab yes. Pun memang jenengan itu tenang kali dulu. Ya. Enggak normal. Jadi seperti itulah dunia itu ya. Rata-rata menungso lek sampean omongi sugih niku ternyata kata Hamid Al-Lafafi bahwa kaya itu dengan jalan yang kemudian adalah bagaimana kalau sebagai orang yang qanaah. Ketika Anda mengejar bagaimana untuk jadi orang yang qanaah, maka Anda akan merupakan kaya yang sesungguhnya.
Lah makna qanaah, makna qanaah itu adalah ar-ridho bil ismah, ridho lega karo dumdumane Allah. Padahal ngeten, padahal ngomong lo ngeten iki. Padahal menungso iki arep kaya apa kalah karo jenenge jatah. Ngono. Wah, kok kaya ngopo kalah karo jenenge jatah. Wah, jek omong kaya iya lah. Aku lek ora wong ayu ndak jare calana. Aku lek ora ustaz ya ndak alah. Rasa muni ngono menungso kuwi namung saged. Kok apa-apa sing tergantung sing kuwasa. Lah apa-apa kok kuwasa wis dijatahno ning gone menungso tur iku bakal tumiba. Ora ana perkara sing dijatahno sing kuwasa mboten tumiba, ora ana critane. Endi perkara, mana masalah. Yang masalah itu memang diuntukkan pada manusia, maka akan datang pada manusia. Ini yang harus kita masukkan dalam otak kita sehingga nanti manusia akan mudah untuk bisa qanaah itu tengeriku. Jadi apa-apa wis takdir Gusti Allah. Maka wajib menungso ar-ridho bil qismah titik. Wajib menungso apa? Ridho, legowo, marem karo apa sing didhumne Allah kang kula njenengan. Dan kita harus meyakini bolak-balik kula matur apa-apa sing dijatahno Allah ning gone menungso siji lan sijine mboten padha dan itulah bentuk adilnya Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Wah, tak omongin ngene. Nyapa ya kono sugih kene kok ora. Nyapa ya kono yang Thailand kono iso tuku sawah kene kok ora lho. Aja mikir ngono stres uripmu. Mungkin dia ada jatah dari Allah ada ketika di Thailand bisa beli sawah. Mungkin aku tidak beli sawah, aku beli apartemen mungkin. Tapi belum akunya aja. Ini kan penak loh. Nggak usah mikir normal. Sing kono pengen ngene, kono gajine semono, kene gajine semene lho. Sampe lah mikir ngono terus. Hidup tidak akan menemukan kedamaian dalam hati yang sesungguhnya dan kamu akan diombang-ambingkan dengan pola pikir yang tidak dibenarkan ini. Jadilah orang kaya sesungguhnya. Kaya yang sesungguhnya kata Hamid Al-Fasih. Ketika Anda ingin mengejar kaya yang sesungguhnya, maka melalui jalan bagaimana Anda bisa menempatkan hati untuk bisa qanaah nerimo ing panduwe Gusti Allah. Mulane sing diarani qanaah kuwi siji ridho legowo karo apa sing didhumne Allah, legowo karo apa sing dijatahno Allah ning gone manungsa. Sadurunge kula sampean lahir ning zaman azali wis dijatah kabeh karo Gusti Allah, ditentokno kabeh karo Gusti Allah. Lah setelah kita hidup maka tinggal diwujudkan ketentuan-ketentuan. Tidak iso protes wis sampean. Lan nek dipelajari ngene wong donga tidak begitu fanatik, doa tidak begitu menekan Allah untuk begini dan sering saya sampaikan. Ketika manusia sudah bisa qanaah yang seperti ini, maka dia ketika melakukan ibadah yang namanya doa sesuai dengan kata Rasul, doa mukhul ibadah akan terwujud dalam diri manusia itu ketika dia doa hanya sekedar untuk ibadah. Karena dia mengingat doa apapun yang saya minta hanya sebagai tawasul, hanya sebagai perantara saja, karena sejatinya sudah ditulis di zaman azali bahwa apa yang akan terjadi dalam diri kita sudah ada ketentuan Allah. Nah, mungkin dengan cara kita berdoa Allah mendatangkan ketentuan itu. Maka tapi kita berdoa, jangan berlebihan dalam berdoa, menuntut ini itu kepada Allah. Lalu pengiranmu buat tuntut buat kongkon. Pengiranmu kok buat kongkon. Oh ya, secara orang ngaji dulu, nulis dan kelengar. Ya orang wis kok tugasnya kita doa lah. Nyapa Pak lah nyatu ngono nyatu dalam doa lo. Wong doa ibadah kok. Pak ketika manusia ditentukan lo, kabeh mungkin ngakoni bahwa orang yang bayi yang dilahirkan ini rezekinya piro Allah tentu. Apa yang akan terjadi dalam diri manusia ini Allah sudah tentukan padahal. Nah, perlu ndonga apa? Perlu ndonga kuwi wong ben cecek karo pangerane karena doa itu diperintah oleh Allah. Ud'uni astajib lakum. Allah meminta doa. Karena kamu gak doa tak ngene, itu apa nek gelem ndonga.
Cuma yang diberikan Allah sesuai dengan sesuai dengan kemauan Allah, dan kemauan Allah telah yang terbaik untuk kita. Nah, manusia kadang-kadang punya kemauan yang tidak sama dengan kemauan Allah, maka kemauan-kemauan kita yang tidak terwujudkan oleh Allah itu berarti itu adalah yang tidak baik untuk kita. Mulane sering kula matur, lek eneng wong duwe karep ora dikabulno kuwi malah kon syukur dobel loro. Lek biasane duwe kasil oleh bojo syukuran sepisan, kowe kepengin liya kok ora kasil lek mau syukuran malah ping pindho. Malah ngoten. Eneng wong magang ora dadi, malah kon syukuran ping pindho, ora pisan tok lho. Lek sing dadi syukuran pisan, lek sing ora dadi malah syukuran ping pindho. Karena apa? Ada kebaikan yang Allah berikan. Kenapa sampe dadi lurah? Umpama dadi lurah men korupsi ae. Lah ngene iki BLT metu terus. Setiap desa ada 1 miliar kuwi. Kuwi molot tok nang dadi lurah iki jan suatu anugerah bagi sampean. Ora dadi lurah iki jan anugerah diselametno sampean sangka barang riswah iki diselametno. Melalui syukuran kon pintu. Tapi mayoritas manusia karena pola pikir yang tidak benar ini. Oh, mau kalah kok malah kon syukuran gendeng apa piye? Bahkan tonggo-tonggo nyalahno. Blok kuwi makan ngarep dadi kok malah syukuran edan ya. Mending mesti ngono ta. Nah, inilah yang menunjukkan bahwa pola pikir manusia ketika dia pola pikirnya seperti ini, hal-hal yang mestinya benar pasti dianggap salah. Ya, ndonga kuwi mukhul ibadah. Ya karena sing ndonga sapa? Sing ndonga pas kula ya malah Gusti Allah kelahiran ora. Wah, pangeranmu mbok kongkoni ae, kon ngenek-ne, kon ngenek-ne. Aku lho pangeranmu, Bro. Gusti Allah yo larang karo sampean. Iki kiai sing tenan iku ndonga, masyaallah. Niki ndonga kula nawung sedar ibadah. Ndonga kula karo kepengin ngemot panjenengan, ndonga kula karo ibadah panjenengan. Kabul lan boten kabul niku hak prerogatif panjenengan. Surya pun sampean jatah. Lah, mulane lah nang Mbah Dukun kok langsung mbok parani terus sampean di mantra-mantra terus kabul. Itu ora kok mandine dukunmu ku jujuk. Kuwi terae jatahmu teko wayahe, mulane apa sing mbok kabul, apa sing mbok karepno ndelalah cocok karo karepe Gusti Allah. Ngono lho, Bu. Dene sono tokoh nah iki ridho karo tuntunane Allah dan manusia sudah punya jatah masing-masing. Maka kalau diukur kaya hanya dengan harta, salah besar itu kaya. Dan kita akan sengsara sampai akhir hayat manusia ketika mereka punya prinsip bahwa kaya dengan harta. Salah kata Muhammad Allah. Sing darani wong sugih kuwi ya kuwi wong sing iso nemoni jenenge sifat qanaah. Nah, iki kabeh paringe Allah. Qanaah lan botene menungso ya kok paringe Allah. Mung wae sepira lek muriadatun nafsi, sepira lek mau ngajar nafsu untuk bisa sampai pada kelas yang namanya qanaah. Tentunya ngaji, riyadhah untuk bisa menerima segala hal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula yo iso omong ngene iki. Angel mau urip yang ngetokno tenan usaha kita masih banyak untuk jadi orang baik, jadi orang benar itu tidak. Makna qanaah adalah ridho akan bagian dari Allah. Yang kedua, wa fi sukunil qalbi nginda ngadamil ma'lufat, ya kuwi antenge atimu dong kepengin apa-apa sing kok kepengini tapi gak eneng gak dapetan. Ngono ku gak ngresul. Jenenge manungsa lumrah, duwe sifat kemauan itu lumrah. Manusia pada umumnya punya keinginan. Setiap manusia punya keinginan. Tapi ada orang yang punya keinginan tidak bisa mengendalikan. Tapi ada orang yang punya keinginan dan mengendalikan. Tinggi logika mawon. Sapa wong lanang seneng karo wong ayu? Ustaz ngendi ra seneng karo wong ayu? Semua
seneng, punya keinginan semua untuk bisa mendapatkan orang cantik. Itu semua laki-laki waras mesti dulu ya kepinginan, kepengen memiliki, kepengen menikmati orang cantik. Itu semua punya keinginan. Tapi mereka ada kendali dan tidaknya, ini yang membedakan. Ketika dia tidak ada kendali, ya bubrah. Jadi bujuknya kok tak boleh orang ayu lah. Bujukmu kurang ayu, lah. Waduh ae. Sak kelenteng enak ini, waduh ae. Enak sak kelenteng rekosone tak rendeng, waduh. Tapi namanya manusia punya keinginan. Nah, orang yang qanaah sukunil qalbi ngindang adamil ma'lufat, atine merasa tenang tatkala tidak adanya hal-hal yang diinginkan, tidak menjadi sesuatu yang berangsang. Pengen ngene. Ya Allah, montak mancik urip. Sudah melihat orang seperti itu saya lihat. Polanya Masya Allah. Ada ingin ini. Dan itu akan diwajibkan oleh Allah, akan terwujud. Harus terbukti, harus terwujud. Modelnya hati ini ngono tok, harus terwujud keinginan. Tidak bisa kita mewujudkan keinginan tanpa Allah yang mewujudkan. Ikhtiar boleh, tapi jangan punya prinsip. Mulanya wong dulu matematika sendiri orang. Yang Taiwan sasi 8 juta, rong sasi wis 16 juta. Lagi bojo sampean ning omah kok ngitunge ngene, gendut tenan teko omah. Bojoku saulan 8 juta. Berarti rong wulan 16 juta. Di matematika nih. Iki engko lek setahun berarti 80 karo 16 berarti 96. 96, 100 kurang 4. Jadi matematika lho iki Bu ya. Angin matematika. Sing lanang ning Mas. Mboten sama amus anu, Pak. Jadi ora wong lanang boten gajine pira ra. Mboten nyetok niku, nyetok niku nek duwite 30 tinggal teleponan. Lah iya. Mulane betul Sudah 12 tahun itu berapa 100 juta? Nah, arek ngepeng mau berarti lek 11 tahun ning akhir itu iki saem muncul. Saem muncul. Soalnya enggak ada tapi Pak. Niki matematika. Niki matematika. Yo Allah urusan. Ya. Hanya matematika sajalah. Sembarang kira-kira di matematika loh. Kita dicek tenan kan ternyata kan loh. Iya. Memang manusia itu punya keinginan. Setiap manusia yang waras secara kula jenengan tetap duwe keinginan. Wong wedok orang ayu, wong lanang orang ayu ya milik, wong wedok orang ganteng ya milik. Itu punya keinginan. Tapi keinginan belum pasti terpenuhi kan. Ketika kamu sudah punya suami, walaupun anak wong ganteng, kepengen ngepek gitu sampai kan nggak mungkin terima. Aku jadi yosir, tapi aku dibojo loh. Tidak terpenuhi kan. Artinya tidak semua keinginan harus dipenuhi. Nah, orang yang qanaah itu fisukunil qalbi antengi ati ngindang adamil ma'lufat. Jadi walaupun orang dewa ngayu atine tetap nerima apa anane. Orang dewa ganteng atine tetap nampa apa anane bojo sampean sing orang ganteng rene. Bojo sitok ndek kabeh. Bojo sitok ndek kabeh. Rambutnya berintai kabeh, ngentutan kabeh. Ayo tetep nerima, nek wong nerima ya trae takdirku iki arep telepon. Mantek di eles meniko. Aku lho, kelasnya aku kok duwe kekarepan kaya ngono. Lek terah Allah orang jatahno ning kekarepanku kuwi kan ya mungkin terjadi. Sehingga pola pikir yang seperti ini mampu untuk menenangkan hati manusia. Ketika punya keinginan dan keinginan itu tidak terbukti, keinginan yang diharapkan tidak ada, tetap bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngomongno sugih sejak benerin. Ngomongno sugih sing tenang iki ya model. Maka kita akan bisa menilai manusia pada umumnya. Tetap rata-rata wong lek sampean omongi sugih kuwi nrimo ing patut. Enak diomongno tapi angel praktek.
Rata-rata nafsune wong wedok sing angel dijak ngene. Lho aja ngono, Pak. Oh, ana wong wedok sing malah ada. Ada Kecilmu. Mboten mesti, Pak. Mesti. Kadang-kadang saya ada mriki sing ngatur-ngatur teng griya sing entekne lho, Pak, pripun ten niku. Nggih, Pak. Ayo, itu kalau ada urusane mboten ngertos. Memang manusia pada umumnya loh, ya, ini pada umumnya seperti ini, kan loh. Jadi nafsu yang untuk mengendalikan nafsu, makanya wong lek ibadah ya, mesti bisa mengendalikan nafsu. Kan loh. Ketika manusia sudah mampu untuk mengendalikan nafsu dan mewujudkan ibadah yang baik, maka qanaahnya akan dapat diterima. Wong harus nampa ing pandem, kuwi ora kok semudah membalikkan telapak tangan. Prosesnya pun juga panjang. Kulo sampeyan butuh gelem ngaji sing model kaya ngeten niki. Ini noto langkah kita, noto hidup kita untuk menjadi lebih baik. Ya seperti ini. Ada loh. Jadi sesudah ya, semuanya ulang kok ya. Dengan CV, ya taruh di lepok nenek gone perasaan ya. Oh begitu ya. Jadi disinilah kalau kita mengejar namanya kaya, dan saya sampaikan berkali-kali, mayoritas manusia, kebanyakan manusia mempunyai pola pikir bahwa ketika orang dikatakan kaya, pasti identik dengan harta. Wes kok sama takoni sing hadir wong 50 wong 200 atau 54. Karena takoni dhewe. Anda ketika ngomong sugih ini mesti pola pikir dia. Lek mantu sing piye sing sugih. Apa lek mantu sugih mesti pola pikire bondo ora mboten. Bondo. Dan inilah yang akan mengkecoh manusia untuk lupa dengan itu. Sehingga Allah mengatakan ma gharraka bi rabbikal karim. Apa yang telah membujuk kalian terhadap Tuhanmu yang mulia? Kenapa manusia sampai melupakan Tuhannya? Kenapa manusia terbujuk dari Tuhan yang mulia ini? Di antaranya setan yang marahi, di antaranya nafsu, di antaranya meneh dunya sing membujuk manusia untuk lupa pada Tuhannya. Ini semua adalah hal-hal yang membujuk manusia. Ya setan yang ngajak mesti ngono-ngono kuwi. Wah setan inna syaitana ya'idukumul faqra. Setan ini selalu menjanjikan kamu kefakiran. Wah, aja loh. Melok ngaji barang ketelah sahriah kok. Jeleput kok melok ngaji barang kadung bojomu ngitung. Salah 8.000 kok biayaan. Wah, iya yo. Akhirnya gak melok ngaji deh. Eleng-eleng neng majelis ini bayar sahriah barang urung keterak urung makane ustaz keterak urunan kadung bojone ngitung saulan 8 juta padahal gak bisa ya nyala celana ora kok ngitung 8 juta nah nang ruas tahun lagi wis AM dulu oleh bukan wis ngono kuwi iki mulai pikir ya inna syaitana ya'idukumul medeni wong semua manusia rata-rata dan manusia yang takut dengan kefakiran ini akan berupaya bagaimana agar fakir tidak terjadi dalam diri kita. Itulah usaha manusia. Dan ini orang sudah dikatakan gharraka bi rabbikal ma gharraka bi rabbikal karim. Dia lebih mendengarkan setan, mengabaikan Tuhan. Inilah yang menjadi alat. Bapak Cuy timut nih, Bapak Cuy. Mbak, Coba ayo singkori lah Cuy. kita mendatang Yura. Itu bapak lah ini. Mas, antar Mas Lanang. Ngalah nih. Antar nih. Sampun Pak, monggo Pak, sampun kula hapus, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita itu mendengarkan setan tapi tak terasa. Rumang saya manusia orang mengikuti setan tapi kita hakikatnya mengikuti
setan. Jadi inilah sulitnya manusia untuk menemukan sifat qanaah. Dan ternyata untuk mendapatkan sifat qanaah, bagaimana kita dalam riyadatul nafsi, bagaimana kita dalam mengajar nafsu itu. Semakin kita mengabaikan nafsu kita, semakin menggebu-gebu setan di dalam mengombang-ambingkan kita. Sehingga hal-hal yang tidak dibenarkan menjadi sesuatu yang benar. Secara agama kan kita akan tahu bahwa kaya itu bukan harta, tapi kaya itu sebagaimana hatimu berqanaah. Ini yang benar. Tapi tetap boten nampa kelasnya kaya kula. Saya qanaah orang di bondo piye? Qanaah. Orang yang qanaah bukan berarti tidak punya harta. Ini harus diketahui. Orang qanaah itu tetap ada harta. Allah tidak adil orang yang harta. Orang dengan qanaah itu bukan kok tidak punya harta. Ada, tapi hartanya tidak berlebihan. Nonton dong, Bu. Wah, jadi malah pola pikir orang qanaah itu diterlihatkan nerima apa anane. Orang yang ngomong kaya nerima dan tetap ada rezeki. Mau jadi menungso wama. Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum. Kabeh wong sing diciptakno Allah duwe jatah rezekine. Wong sing diciptakno ning donya mesti ana rezekine, kan ora bakal entek rezekine kejaba wong kuwi mati. Ada loh, jangan salah loh. Jadi qanaah itu bukan tidak punya harta sekecil apapun harta. Dia bisa menikmati harta. Terima karo bukan kok tidak ada harta. Salah lah mikir qanaah ada harta mbok. Duwe bondo kok gak aneh Gusti Allah pangai rezeki kok. Nah, cuma rezeki ini mau gak bodoh, ana rezeki akeh, ana rezeki dhewe gak sesuai kan jatah Gusti Allah. Ngoten lho. Ono dimu gara-gara bodoh. Jadi umpamanya kira bodoh, saiki semene ning kono semono ora bodoh. Lho ngono kan diurus tenan, kon madakno, ya wong bodoh. Berarti hari ini Allah memberikan rezeki aku banyak. Terus esok ngaji ning kono rezekine titik. Berarti hari ini Allah rezekine ning aku titik itu. Nah iso nampa ngono balen ya enjoy. Ora protes ae. Dan dia ketika ngaji ya totalitas, iso ngono totalitas. Tapi nek mikire ngono, mikire wis bisnis, ya ning kono wis semene ngaji lu agak wis. Nah, apa ora pas. Ya, tidak dibenarkan. Jadi kita harus punya keyakinan bahwa rezeki dari Allah itulah yang datang pada kita, itulah jatah kita. Lah iso ngono, kawanan. Kok enteng urip. Enteng. Orang mikir tenan. Kuwi biasa ngaji ning darat nonton niku mek didum karo sopir Pak niku biasa. Sopir tetap pajak, walaupun samono tetap pajak. Saya tidak meninggalkan sopir tetap pajak. Bagiannya didum karo sopir padha nyiteng. Jadi kan 2 lembar didum loro karo sopir. Dan itu tetap saya lakukan. Kenapa? Saya punya keyakinan memang jatah rezeki di sini ya sesegini ini. Jadi bukan untuk mengendorkan kita males ngaji rono nyampo teh samono kuwi. Males ngaji rono mek samono. Nah, ini tidak dibenarkan. Wong qanaah ngono kuwi. Nalika nampa gedhe ya syukur, nalika nampa titik ya tetep syukur. Itu wong qanaah. Syukur dan syukur. Oke. Nah, yang kedua, wallahu a'lam bissawab. Di sini seketik saya melaturakan muga-muga barokah manfaat untuk kita semua dan semakin nambah kita dewasa gitu nggih. Semakin kita nambah dewasa bahwa benar-benar ya kata Hamid Al-Lafafi dan kata Ustaz kata Hamid Al-Lafafi memang betul. Dan kita harus menerima ini. Nah, sama tak ini gak nompo ya ora masuk ilmu kula hari ini ndak masuk. Ya. Bisa masuk. Hamid Al-Lafafi itu taate. Kok urip jenengan mesti makmur, mesti mulia. Harus yakin kan itu nggih. Mudah-mudahan semua yang hadir ini diberikan barokah, manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala.
keluarga ini mewarnai keluarga ikan sakinah mawaddah warahmah mudah-mudahan salihah amin Allahumma amin. Allahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم اللهم يسر لنا امورنا مع راحه قلوبنا وابداننا السلامه والعافيه في ديننا ودنيانا لنا صاحبا سفرنا وخليفه باهلنا اللهم انا نسالك ايمانا دائما وقلبا خاشعا لسانا ذاكرا وقلبا على البلاء صابرا صالحا آمين يا الله عملا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا وبحسن خاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله اللهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Satu Fatihah untuk Hana Asih Salma ulang tahun yang ke-7. Wafik Aida Qurratul Ain ulang tahun yang ke-7. Ibu Siti Kusmiati ulang tahun yang ke-17 tahun. Hah? 17 tahun setunggali keri Bapak. Nah, Mbak Hana Salma. Ini ke-6 7 tahun, Pak. 7 dan berarti yang 17. Wafik Aida Qurratul Ain yang 17. Ibu Siti Kusmiati ulang tahun ke-39. Yang sakit Mbak Maryam, Ibu Turiah binti Sarno, adik Najwa Rizki Salamah Pugra. Mugi dipun ngapura rasa dosane, bebaitaken sabar keikhlasan nggih. Doa untuk keluarganya yang di Lampung Barat, daerah Bukit Barisan yang sudah 2 minggu ini. Sudah 2 minggu ini kalau malam hari kena musibah dari serangan gajah. Nggih. Banyak rumah yang dan kebun yang dirusak gajah nggih mugi paring aman nggih. Iin Lestari yang sudah dipun ngapura waktu dosane dun tampi sedaya marga saenane. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. واغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين آمين يا رب العالمين. Mekaten lan semanten jalan pangapunten nggih. Mungkin ada 1/4 pertanyaan nggih. Kula bapak sangat limpah ya Allah. Jalan semanten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.